Herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere senelerdir hazırladığım ve tadan herkesin de çok beğendiği şahane bir kışlık sos tarifi vereceğim. Tarifimize geçmeden önce beni nerelerden izlediğinizi yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Bu arada tarifimizin detaylı malzeme listesi her zaman olduğu gibi açıklama kısmında yazılı olacaktır. Oradan görüntüleyebilirsiniz. Öncelikle sebzelerimizi tamamını güzelce yıkayıp kuruması için bekletelim. Daha sonra hangi sebzelerimizi közleyeceksek öncelikle onları hazırlayalım. Ben 1,5 kilogram kadar patlıcan ve kapya biber kullandım. Patlıcanların öncelikle baş kısmını kesip üzerlerinden bıçak yardımıyla delikler açıyorum ve bu şekilde fırın tepsimin içerisine alarak önceden ısıtılmış 250 derece fırında közlenmeye gönderiyorum. Patlıcanları delmezseniz eğer fırında patlama riskleri çok yüksektir. O yüzden mutlaka tarife uyunuz derim. Hemen biberlerimi de hazırlamakla işime devam ediyorum. Biberlerin de saplak kısımlarından içe doğru hafif bastırıp daha sonra geriye çekerseniz hem saplağı hem içerisindeki çekirdeklerin tamamını kolaylıkla çıkarmış olursunuz. Geriye kalanları da şöyle elimle vurarak tamamını çıkartıp fırın tepsimin içerisine aldım. Bu arada ben kapya cinsi biber kullandım. Farklı ülkelerde bulunamayabiliyor. O yüzden özellikle söylemek istiyorum. Dilediğiniz çeşitte kırmızı biber kullanabilirsiniz. Ve biberlerimi de hazırladıktan sonra her ikisini yani patlıcan ve biberlerimi önceden ısıtılmış 250 derece fırında közlenmeye gönderiyorum. İlla ki benim gibi fırında közlemek zorunda değilsiniz. Dilerseniz ocak üzerinde veya mangalda da közleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi domateslerle işime devam ediyorum. Öncelikle domateslerimizin kabuklarını ince bir şekilde soyarak hazırlayalım. Bu arada toplamda 2 kilogram kadar Bursa cinsi domates kullandım. Tamamını soyup hazırladıktan sonra gelişi güzel bir şekilde doğruyorum. Bu arada eğer sebzelerinizi daha sonrasında blenderdan geçiremeyeceksiniz. Yani eğer bir blenderınız yok ise mutlaka önceden tamamını mutfak robotundan geçiriniz. Mutfak robotu da yok ise kıyma makinesi kullanabilirsiniz. Ben tamamının doğradım. Daha sonra robottan geçirdim. Yani blenderdan geçirdim. O yüzden çok hani iriliğine, küçüklüğüne bakmadım. Öyle gelişigüzel bir şekilde doğrayarak işime devam ettim. Ve 6-7 adet diş kadar da sarımsak kullandım. Dilerseniz eğer çok fazla sarımsaklı seviyor iseniz bir miktar arttırabilirsiniz. Ve 3 baş sarımsak da o. 3 adet de orta boylarda kuru soğan kullandım. Ve onu da böyle gelişigüzel bir şekilde doğradım. Ve ben sosumuzun birazcık acı olmasını istediğim için 5-6 adet kadar da acı biber kullandım. Eğer benim kullandığım cins acı biberle aynı biberleri kullanacaksanız bu miktar yeterli olacaktır. Eğer farklı bir biber kullanacaksanız kontrollü olmanızı tavsiye ediyorum. Toplamda 600-700 gram kadar da havuç kullandım. Havuçların kabuklarını ince bir şekilde soyup hazırladıktan sonra güzel bir biçimde doğramakla işime devam ediyorum. Bu arada fırındaki sebzelerimiz de artık yeterince közlenmiş. Fırından alır almaz kaynar halleriyle üzerlerine streç çekip 10-15 dakika kadar dinlenmeye alalım. Ve sebzelerimizin tamamı artık hazır olduğuna göre geçelim sosumuzu pişirmeye. Öncelikle uygun bir tencereye ocağa alıp içerisine 1 su bardağı kadar sıvı yağ veya zeytinyağı ekleyelim. Ve ardından sebzelerimizi pişme sırasına göre içerisine ilave edelim. Önce soğanları ekleyip üzerine de diriliğini kaybetmesi için birazcık tuz ilavesi yaptıktan sonra şöyle birkaç kez çevirerek hafiften yumuşamasını bekledim. Ardından önce sarımsakları sonra acı biberleri ekledim ve sarımsakların kokusu çıkıncaya kadar kavurmaya devam ettim. Yeterince kavurduktan sonra şimdi artık havuçlarımızı ekleyelim. Havuçlar birazcık geç pişeceğinden öncelikle birazcık şöyle kavuralım. Daha sonra tenceremizin kapağını kapatıp suyunu salıp yumuşamasını bekleyelim. Bu aşamada ocağımızı mutlaka kısık ayara getirelim. Aksi takdirde tenceremiz dibini tutabilir. O yüzden kısık ayarda 5-6 dakika kadar da havuçlarımızı pişirmeye devam edelim. Yeteri kadar pişirdikten sonra gördüğünüz gibi artık renkleri tamamen değişmiş ve suyunu salmış. Bir çatalla veya bıçakla kontrol edebilirsiniz. Eğer birazcık yumuşamışsa şimdi artık domateslerimizi ilave edebiliriz.
Ve domatesleri de ekledikten sonra şöyle birkaç kez güzelce karıştıralım. Şimdi tenceremizin kapağını kapatalım ve domatesler suyunu salıp tamamen pişinceye kadar ortalama 20 dakika kadar pişirmeye devam edelim. Bu arada az önce de söylemiştim, fırından çıkardığım sebzelerin üzerine streç çekip beklettim ki kabukları birazcık daha çabuk soyulsunlar. Eğer mümkünse hemen soyabiliyorsanız kaynar halleriyle soyabilirsiniz. Bu halde bile, yani 10-15 dakika geçmiş haliyle bile elimi yaktı. Çok zor soydum ama kabukları çok hızlı bir şekilde çıktı gördüğünüz gibi. Önce patlıcanları, daha sonrasında ise biberleri soydum. Biberler şöyle çok daha çabuk, yani şöyle kağıt gibi soyuluyor diyebilirim. Önceden çekirdeklerini çıkarttığımız için de işimiz çok kolaylaştı. Eğer patlıcanları doğrarken içerisinde çok fazla çekirdek varsa alabilirsiniz. Benim kullandığım patlıcanlar çok çekirdekli olmadıkları için öyle doğramakla işime devam ettim. Bu arada eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz beni nerelerden takip ettiğinizi yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Ve tarifimizle ilgili herhangi bir sorunuz, görüşünüz, öneriniz olursa onları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi kontrol edip cevaplamaya çalışacağım. Şimdiden değerli yorum ve beğenileriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sosumuz artık yeteri kadar kaynamış. Gördüğünüz gibi domatesler suyunu salmış ve tamamen pişmiş. Başlamış. Daha fazla suyunu çekmesine gerek yok. Ortalama 20-30 dakika kadar kapağı kapalı bir şekilde kaynatmanız yeterli olacaktır. Hemen ardından közlemiş olduğumuz sebzeleri üzerine ilave edip güzelce karıştıralım. Her ne kadar pişmiş sebze eklemiş olsak da tekrardan pişirmeye mutlaka gerek var. O yüzden şimdi tenceremizin kapağını kapatarak 10-15 dakika kadar da bu şekilde kaynatmaya devam ediyorum. Malzemelerin tamamı bir araya geldikten sonra dibi tutma ihtimali çok yüksek olacağından kapağı kapalı olsa bile ara sıra açarak mutlaka kontrollü bir şekilde karıştırmanızı tavsiye ediyorum. Malzemelerimizin tamamı piştikten sonra blenderdan tamamen pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar geçirelim. Ardından üzerine tuzunu ekleyelim. Tuzumuz mutlaka turşuluk, yani salamuralık, iyotsuz tuz olmalı. İyotlu tuz bu şekilde kışlık tariflerde kullanılmaz, aklınızda bulunsun. Ve tuzuyla birlikte de birazcık karıştırdıktan sonra şimdi tekrardan son olarak tenceremizin kapağını bir kez daha kapatalım ve ocağımızı en kısık ayara getirip sosumuzun kaynamasını bekleyelim. Bu aşamadan sonra çok fazla sıçrayacağı için mutlaka dikkatli davranınız. Şöyle karıştırarak son kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Eğer isterseniz damak zevkinize göre blenderdan tamamen geçirmeyip birazcık pütürtülü olacak şekilde de bırakabilirsiniz. Artık kavanozlara doldurmaya hazır hale geldi. Diğer taraftan kapaklarımı kaynattım. Kavanozlarımı da önceden kaynar suyla güzelce yıkayıp kurulamıştım. Sizler de mutlaka o şekilde yapın. Kullandığınız hem kavanozlar hem de kapaklar tamamen steril olmalı. Aksi takdirde soslarınız uzun ömürlü olmaz. Bozulma ihtimalleri de çok yüksek olur. Şöyle 2 sefer kapatıp tekrar açıp bir sefer daha kapattım ve hızlı bir şekilde kapaklarını vakumladım. Bu arada kullanacağımız kapaklarda mutlaka daha önce hiç kullanılmamış olmalı. Aklınızda bulunsun. Kavanozlarımızı doldurduktan sonra üzerlerini bir battaniye ile kapatıp 24 saat kadar kendi ısısında yavaş yavaş soğumasını bekleyelim. Ardından serin, güneş görmeyen ve kuru bir ortamda 2 seneye kadar bekletebilirsiniz. Asla bozulma, ekşime gibi bir şeyler söz konusu olmaz. Ve gördüğünüz gibi artık servise hazırdır. Çok güzel ve lezzetli oldu. Eminim sizler de denedikten sonra çok beğeneceksiniz. Eğer tarifimi denerseniz, deneyecek olanlara da fikir olmak amaçlı deneyimlerinizi yorum kısmına yazmayı ihmal etmeyin lütfen. Ve tarifimi beğendiyseniz beğeni bırakabilir, yorum yazabilir, kaydedebilir ve de aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak isterseniz sevdiklerinizle, isterseniz de ailenizle sosyal medya hesaplarınız üzerinden veya WhatsApp hesabınız üzerinden paylaşımda bulunabilirsiniz. Bir sonraki videolu tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.